Kwakusele kudlule iiveki ezimbalwa uBongani eswelekile. UBongani wayengusomashishini odumileyo, ekwasiso nesityebi esasingasweli nto. Wayeneenkampani eziliqela, izindlu eziliqela, andisathethi ngeminyobo yeemoto, amasimi, iifama kunye nemali eyayisenza nabantu abadala bosapho bamhloniphe yaye bamoyike. Kodwa emva kokufa kwakhe sisifo somhlaza kwavela umbuzo ongazange ube lula ukuphenduleka wokuba ngubani oza kuthatha indawo yakhe. Kwakungelo lifa kuphela elalixoxwa emveni kokusweleka kwakhe, kwakushukuxwa nemiba yesiko lekhaya. Kodwa wona umile umbuzo wokuba ngubani uza kuxhuzula imikhala yekhaya, kuba inkulu yayisele ilandulele eli, ishiye ngasemva umninawa wayo olugqibelo kubazali babo. Olu yayiluxinzelelo noxanduva lwalubekwe kuAndile owayengumninawa oshiyekileyo. Khawusondeze indlebe yakho ndikubalisele ukuba yintoni le ibeka uxinzelelo olungaka noxanduva olungaka kuAndile owayeshiyeke ngasemva ekufeni kukabhuti wakhe. Sibolekeni indlebe kaloku mawethu, nasi siqwenga nasebali ngokubhalwa nguLubabalo Magwebu. Sashicilelwa kumaziko okushicilela asePowerhouse Media Productions. Balilona elithi Isidima Sekhaya. Khawulonwabele. Eli libali elingasingiselwanga ntweni okanye mntwini, koko kukufundisa, ukuxhobisa nokonwabisa. Ibali eli kunye nabalinganiswa ngamagama aqanjiweyo ukutyebisa umyalezo webali elo. Yhu, indlela endidinwe ngayo! Ndiyintanga yengubo nje ngoku ndilale. Enye nenye ndayicinga ngomso, ndidinwe ingqondo nomphefumlo ubona nje. Oh, Nkosi yam, yawa ngubani lo fowuni ebusuku ngoku? Yho, andinawo nomdla wothetha. Oh, ngutatomncinci. Tyhini, molo tatomncinci. Molo Wandile kwedini. Niyaphila kodwa mntu omkhulu? Hayi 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 mfo wam, asiboniswanga nto mani, asiboniswanga nto. Nani noko kwelo cala niyaphila, kaloku nihlala kude mfondini, funa sihlale sinikhangele. Kunjalo. Sikushiyeke nina ngoku. Kunjalo tanci. Hayi wena tanci. Ngaphandle nje kokudinwa. Ewe mani. Siyaphila. Ya. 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 Ndiyazibuza ke ukuba ndenzeni na. Ewu, ndiyakwazi ebantwini bonke. Jika-jika ingqondo yakho, uyathanda uhle nje uyacinga, ufana nqwano yisemfo wam. Oh, tanci. Kaloku Andile, ezinye izinto nyana azithethwa phambi kwabantu. Ngoku yile nto ndiqonda uba mandikube bucala wena ngomnxeba. Kaloku nihlala kude kumaRhawuti mfondini, seyile indlela yoba sincokole izinto ezibalulekileyo kuba nani nileqa umsebenzi. Kunjalo tanci. Ndingabuza ukuba utanci uthetha ngantoni na? Mna Andile ndicinga uba uyayazi kakuhle ukuba ndithetha ngantoni okanye ndikufowunelela ntoni. Utanci wandidle entloko madoda ebusuku ndidiniwe. Andiyazi nyhani tanci uba Andile, uthetha ngantoni. Andile. Khawundikhanyisele mntu omkhulu. Andile, mamela apha mfo wam. Ewe tanci. UBongani ebengumkhulwa wakho. Ngokuqinisekileyo tanci ndiyavuma. Ndifuna undimamele kakuhle ke mfo wam. Ndizindlebe tanci. Njengoba ubhuti wakho engasekho nje, umfazi wakhe, inkosikazi wakho uNolitha, usekhona yena. Hayi bo, hayi, hayi. Siyayazi tanci khona. Andile, Andile. UNolitha. Ndithetha ngoNolitha. Uthetha uthini tanci ngoku? Ndithetha ngoNolitha. Yaye ndithetha kwangalo nesiko nesithethe selikhaya. Uyise Mangodini akasekho. Ngoku funeka ibe ndim onisayo indlela. Ndifuna kundimamele kakuhle, ungathethi ndithetha Andile. Asizuvana ke ngoku nyana. Ingathi ndiyayazi apho uyakhona tanci. And lo mba yenye yezinto bezikhe zathethwa ngoba sinomhlangano Uyancama ngokucinga ukuthetha. Ndisatsho nangoku. Uncama ngokucinga. Andivumi. Phinde uncame ngokuthetha. Andifuni uva, tanci, Khawundimamele. Ndimamele mfo wam. Apha kweli khaya ngokwesiko nesithethe sethu, xa indoda ithe yasweleka, usapho luyaluhlale phantsi lulungiselele ukuba umninawa wayo Athathe uxanduva lomfazi womfi. Elo ke mfo wam lisiko linenkqayi, alisoze lijikwe. Tatomncinci, utata akabhubhanga ndingumntana, utata ubhubhe ndiyindoda. Le uza nayo lisiko endingazange ndaliva utata esaphila. Yinto evelaphi? Ingathi mfo wam ngewujonge umlomo wakho xa uthetha nam, ndisenguyise. Ndiyanihlonipha yaye ndiyamhlonipha. Andile, ndisenguyise kwedini. Sisi Nolitha. Hey. Ndiyamhlonipha nobhuti wam engekho nje, ubhuti Bongani. Kodwa andizukutshatiswa umfazi womkhulwa wam kuba kusithiwa elo lisiko endingalaziyo. Akukho mntu uthe uyanyanzeliswa ukuba umthathe uNolitha. Kodwa uxanduva Tanci lunokwamkelwa lona. Tanci, ingaba nithetha ngoxanduva okanye nithetha ngemali? Uzulumke ulwimi lwakho mfo wam. Yintoni le kanye nithetha ngayo? Uzulumke Kodwa mna ndiyaqiniseka uba idibene nemali yonke le. Kuba ngoku kufuneka sigcine usapho, sicingele usapho, sicingele nekamva lolusapho. Nguwe indoda eshiyekileyo ngoku emzini kababa. Kutheni le nto iqala kum ngoku? Zange sayibona le nto. Ngoku mandiqambulisane nawe ngoxanduva lwakho njengendoda yesiXhosa. Awundiva, Tanci. Kutheni nje Andile ingathi nitsibile itye likaphungela madoda? Nawubethwa zizinyanya makodini. Kodwa ke ngenyani, Tanci, andiqondi ukuba Andile, izinyanya Andile. zingasibethela inyani. Andile, uBongani akasekho ngoku. Kunjalo, Ufile. Tanci. Yeba. Kodwa imali yakhe nezinto azisebenzeleyo zisaphila. Nantso ke pha, Tanci. And ba ke ngoku Bendiyazi, Tanci, uba yonke le nto izawuphumela kwindaba edibene nemali nobutyebi bukabhuti. Bendiyazi ayidibenanga nomfazi le nto. Uyadelela, Qha Andile. anifuni nina inyaniso yokuba usisi Yini madoda? nayo inelungelo Andile. nesabelo lezinto zakhe. Andile. Nifuna ngoku mna ibe ngumofela yonke Ndiyakukhuza, loo nto mfo wam. leyo? Ngokuba manditshate uNolitha? Ndiyakukhuza mfo wam. Ndiyakukhuza Andile. Ungakulingi undijonge ngolo hlobo okanye uthethe nam ngolo hlobo Andile. Tanci, endikuthethayo mna. Awuyiqondi le nto uyithethayo. Andisokuze UBongani nditshate ushiye noNolitha amashishini angaphezulu kwamashumi ngenxa amabini. yelifa likabhuti. Wena uyandibhebhetha ngolu hlobo. Andikubhebhethi. Ndizama ukuba ifuture okanye ikamva lale femeli lihlale kakuhle. Ndiyakwazi oko, Tanci. Ngoku. Ndikwazi kakuhle. Ngoku. Ufuna undixelela into yokuba uNolitha akanawo amandla Mfondini, uNolitha ngumfazi apha. zomyeni wakhe. Ngumfazi apha qha. Mna ke ndijonge esekhaya. Kutheni ukuva kabhuti into yekhaya ngoku? Is it because Wandehlisa undenyusa Andile. Unabantwana ubhuti, tatomncinci. Umhlola lo. Izinto zakhe bezisebenzela Andile. usapho lwakhe. Andile. Hayi. Andile. Ifemeli yonke. Andile, sithetha ngomntu apha oshiye izigidi. Ndiyakwazi oko, tata. Ezizayotyiwa ngenye indoda engaphandle. Kutsho bani? Kuba uyambona uNolitha usemtsha and asizumbamba kuloo nto. Ngoku izigidi zikabhuti wakho zakowenu mazihambe zityiwa ngala madoda eli lizwe. Ezawutyiwa Ngenxa phi yoba wena ngamadoda? ungafuni uthatha xanduva. Tanci, andiva. Awuyicingi kakuhle le nto. Tanci, andizukuthengisa isazela sam ngezigidi zikabhuti. Ndixoleleni mna. Phulaphula kaloku eli kunye namanye amabali anokutsala umdla wakho. Ungaqhagamishelana nathi kumakhasi ezonxibelelwano apho ukhangela iPowerhouse SA Media ku-Instagram, Facebook, TikTok nakuYouTube. Ungalibali kaloku ukusubscribe apho, kodwa sithi okwangoku enkosi ngendlebe.